Ia, ia le atua le ia fiafi. Aftai foi le atua le fa malolonga, me se foi le ola ma le malos. Me se foi le taitaina ale nganga pa ia fai fo na tatou. E si le fai lungo ngana malu pe wal ea. Ia ona ole au nanga Global Kingdom TV channel. Ia ilana por kalame ia ole Manai ole manava o Galuega. Ala taitaina I tātou se talo ia ona tātou pai mea whaasolo ai le nei e fiafi. Mātou mori mawina lo le lei ma lo mātango fie ta mā. I lau taitaina nganga pa ia pai fo ona mātou maua mai le nei tū lao le aso. O le vi inga lea ma le whaamanu e tū mau lea ia te oe lo mātou atua. Mātou sauni ta mai whatau nuo mātou tiute. Whaipa mga luenga na stofi ma bala uinai I mātou. Ia wale whaasoina o au fionga e tau longo I peru mātou whatuatua. Ia wai tupur mātou whatuatua I tau longo mai o au fionga tama. Bala au lau whauunga I me whainga luenga. Ia e sili ai whauunga I whalongo lau whanau. Tu mau ia te oele vihinga. E mātou mau au whaamianga na o Yesu. Amene, amene. Ia I le suafa manu malo, Yesu ke miso, ia mea ia o whai masui. Ia o le au unanga Global Kingdom TV channel. Ia mātou te ofa lofa whatalo whatuai Samoa. Ia mai o whatumutumunga se i o nei, ue le pangaloina le lau le talalei o na tūlanga whanupea. A talofa tu foi le ainga o keriso, e ainga o whatuatua, ia o lo mafuta mai lungo le tātou por kalame, mai se foi niso teime maua aile nei a unanga, ia ma lori soifua, ma lori langi o ma, a talofa tu foi tātou sponsors, ia ona o le tōpito la au, ia awale ma lori atua ma lona fina ngalo. Amen. Ia whatalo whatu fo I le sunga le tātou CEO. Ia whawhengai ngai a Pureta, man potui a Sara, man no whalo. Ia a maise au auna le tua, tua, uso mtua whawhine. Ia o tātou muti mea whatas, I lunga o le au nanga Global Kingdom TV channel. I le aso, ma le aso, ia tu mau pea I a te ia le vi inga. Ia ai tātou mauan whaamianga. Amen. Ia o le whautua lava ma le tualano o le polkalame o le Manai o le manava o Galuega. Ia ono lea ua ngai. Teimi lea sili o na tahua ma fia I ai tātou teimi la tāle longo e manava ai Galuega. Ia po le teimi po I ua manava Galuega. Amen. Ia e vi I ai le atua, ia I le nei a fiafi whātai, I te au mga luenga sa whenga iai, ia ai whai mahalie lo sa, amen. Whai mahalie lo sa a o whapena, ia ona e anga I atu lungo le ala. Tau whai po I le fili e whalawelawe, amen. Ia ai, ia toa mahalie lo whai malangatu le ala, Ia tau nuu ma le manuia, whaatani mai le tina, ia mai se fo I le nofo alo, amen. Ia mai se fo I nei o tātou mātua, ia sa tātou po ia, lo tātou walu whai mai te au ngā wenga, ia mai se fo I nei o tātou whanau ia o onga, ia e tū mau pēr ia te ia lona vi inga e whāpapau, amen. O le tātou tusi pai tau ia o le tu se salamo e fa se fulu ia lona fai upu e mua e o le tolu ia o le tātou tu si fai tauna o le tātou por kalami o le Manai o le manava o Galuega le nei a piaf, amen. A le la fai tauina ia e tu sai ma le tātou por kalami. Salamo e fa se fulu e mua e o le fai upu e tolu. Na o matua whaatalitali lava ia iopa. O na whaasanga mai lea o ia ia tea. O whaafonga mai fōi o ia I la walanga.
Me ia ave ina e au kai le lua e malai ai. Ma le mea matua parapala. Ia whatuina fo i o vai lungo le papa. Ua mautuina ai o vai. Ua wha mautuina ai o savali. Ua tuina mai e ia le pese fau i lo umutu. O le vi inga i lo tanto watua. E i loa ai e le toa tele. E mātita fo i lato. Ma lato whatua tua ia yoba. Ia whamia mai le tua tusa ma le whaitawina o lana fionga. Ia koi pea ma tu mau ia te ia lona vi inga e whamabau. Amen. Ala tanto Manai o le mana po ngā nuenga ia le wai lungo screen. O le pese fau i le fofonga o le whaatalitali ia yoba. O le pese fau i le fofonga o le whaatalitali ia yoba. Amen. O le salamo le e whaase furu. Ia tasi leo salamo na tusia e tamita. Ia na salamo e fitus ulu malilima. Ia i salamo e selau lima sepulu o tusia el salamo. Amen. O nise o tustala o le tusia salamo. Ia ile tamo a safo. Ia o le whanau ngā koru a. Ia o le atali i o Tabita o Solomona. Ia o le toina o Mose. Ia o le tamo o Hamana. Ia ma le tamo o Etano. Mataulia o Asafo ma Hamana ma Etano. O tai pese ia Tabita. Ele taimi o amata e Tabita a tanto fia ai e Tabita na tai pese lea. O ia le taimi na wa au maile antola awa le atua mai fale o peta e to mana to fia i Tabita le awali ilea. La to te ia mo le pese o le inga o le atua. Amen. E peila o na tusia i le awali ia la tu salamo. O le tusia salamo e ta ua o le tusia pese o pese. Ia o le upo e sili o na e mata ma tele lo na whaonga ina le tusia salamo. O le upu lea o le bibii. Ia po le praise i lo na whakiritania ina. A o whai upu au tū ia o ki verses o le tusia salamo. Ia e te maua i o le salamo e se lau lima spuru. Ia whai upu mua e o leono. O le tusi antoa o le salamo e se lau lima spuru. Ia o whai upu au tū ia e amai i le tusi le se lau lima spuru a. A e whai tau mai mata iai. Amen. O le upu a bibii i le atua a. Ia matua bibii atu i le atua. Nai whauru tala i le tusi le se lau lima spuru. O le tusi e salamo. Amen. O nisi o mauma, mauma. I tala noa le tusi e salamo i whaapunga whapea. O lo ua tua mau. My Lord and I, or my God and I. O le si foi whaapunga. O lo whapea mai, o lo tato ua tua, mai tato. Our God and us. E pei e tala mai ai. Te tusia salamo. O oe malaudi inga. E te bibi i ai ma e tāpuai ma e whane ne. I le atua o lo tamba. Le atua o lo whaola. Le atua o le anganga paia o lo so sonsili. Pantaulia o le tasi leo vaenga tāua na bala wina ai i tāua i le atua. Ina ia, abatu le tābi inga, abatu le tā whaakitai, abatu le tā whaamanu. Amen. O le tā pese, tā alanga, i ato tā lima, e vi ia ma whaane ne ina ai lo watua, mo le tātou watua. Nā mo le atua e o le ola, o tātou le ola ai.
O le atua e o le malosi o tātou maua I lea taimi ma lea taimi. Amen. O le atua e o le wha malolonga. Lea te mawai wa au lia mai ai le nei tū la fiafi. Hallelujah. Ia e pei o nai ai le tātou wha soa le nei a fiafi. O le ngana po I lea pe atau no I le fale. Sa fia ngai fia au mga luenga. O le nganga o le wha fitai. O le nganga o le vihinga. O le nganga o le wha manu. O le nganga o le amene ma le osana e wha fitai ai le atua. Ia po le nganga pa ia I lana leo leonga. Malana pui puinga leo wha I wina ai. Pe au mga luenga sa fia ngai ai mai le tai hause o mai le fiafi. Amen. E ngata po I lea o le vihinga ma le wha fitai I le atua. Ia ona o lana leo leonga na ia tātou whanau. E le aia se loto e whaia. Amen. E a tātou tau nuu mai I le whale. O iei ni whale be lave. Whafosei. E o ia tātou whanau. A le whenga iei fo I oe mga luenga sa whenga iei le nei aso. A nei o tātou mātua fo I manua whale. Nei o tātou ainga fo I manua whale. E le tala noa I tātou ma se whaala belabe. E le tala noa fo I tātou ma le malanga al maliu ma le oti. A le taimi tātou te toi tū mai ai tonu o tātou whale. Ma ota malawa. E pese I whaale a nganga o le whaapitai. Pese fou le fufonga. O le na whaatalitali ia Iova. Ia sa whaatalitali ia na whaamanianga. Ia e mai se fo I le nei aso. I le taime tau nuu mai ai le whale ma le ainga. O le alanga ina e tātou tangata. O le vi inga ma le whaapitai I le atua. A se o tātou mata I le tātou tusi whaitau. Ia po le afoiso na awa o ngā tāua. Le afoise whaamanatu. Le afoise toe whangu. Amen. Ia te I tātou. E whaapitai e whaamanatu mai ale upo le atua I ate oe ma. Hallelujah. O le whesili la le pe. Ia whaia I le nei a whiawhia tusa ma le tātou tusi whaitau. O whea le no whuanga le asa I ai tāwita. Wa mafu ai o na whanau mai le pese fou I lona fufonga. A o whaatani I a Iova. Amen. Wanga o le tala mai le tātou. Pai o mua le tātou tusi whaitau. Na o matua whaatani lamba I a Iova. A le tātou mata matato le tātou tusi whaitau. O le whatu wai le fisili. O whea le no whuanga lea. Tā iai tā vita. Wa mafu ai o na whanau le pese fou I lona fonga. A o whaatani I a Iova. Tātou mata le whai upu e lua. Wa mai le whai upu e lua. Le no whanga sa iai tā vita. Sai le lua e malai ai. A whamai o le lua e matua palapala. Sai le lua e malai ai. A o le lua e matua palapala. Hallelujah. Whaapitai I le atua I lana leo leonga. Malana pui puinga. Hallelujah. Tali tonu na whaasawina mai I tā ua. Tātou te lei pā uu I ni lua I le nei aso. A sa leo Iova, sa tōla wapi la na au angenu e pui malambea I lo soipua, ma se o mātou wola. Leo pai ei o na tātou au ia mai le nei tū la fia. Iwi a fo I na langona le leo rama, o le loi mata malingi I le malanga al maliu ma le oti, te ai ma e pele o tātou ainga. Ia ai leise te loto e whaia. Pa ua foi wa I u le ola, ma ua I u foi le whaamisnonga, ia po le whina ngalo tūtō tasi o le atua. Koe le taime a mia ma bala au mai ai, ia lo tātou matai I lo nā tali, I lo nā whine, I lana whanau. Pa tu ua ai, e lea, I tātou ainga I tātou, ia ai malanga atu lo tātou atua I le langi. Nanga pau a le o le avanoa,
ma le tūlanga e peo le tala noa ma iai le tusi pa ia tātou te whailo a iai mo le tātou watua. Amen. Pai mai lea le whai upo e lua, sai le lua e malaia e matua pala pala. Hallelujah. Pa mai ni se o mapauponga. The words here are figurative of the state of sin and death, out of which God alone can save a man. Olo tala noa mai, i le ngangana whaatusa-tusa, e winga i le tūlanga o le angasala ma le oti, ai nā o le atua e tō tasi, nā te mawhaia o na whaolaina, e whaasawina mai le tangata. Ale whaali liu a le suria ma le alapi e whapea. Pasa moina, o le whaali liu a le suria ma le arapi, pa mai o le lua o le malaia, ia ma le pala pala o whainga whapio pio. Amen. O le lua e malaia ai, pa mai la, le atala noa mai, o le lua e malaia ai, pa matua pala pala, o lo tala noa i lima o e naita i 𝚜𝚘𝚏𝚜𝚜, a toa ma lima o saulo. Amen. Ai whaapetai i le atua, na whaasawina mai 𝚜𝚘𝚏𝚜, ma la dea ina mai 𝚜𝚘𝚏𝚜, mai le lua lea, e ma lei ai ma le lua e palapala, o lima o e naita i 𝚜𝚘𝚏𝚜, a toa ma lima o saulo, a o tupu saulo le teimilea. Ia wai whaitau ni tala e winga i 𝚜𝚘𝚏𝚜, ma le la tūlinga ma saulo, e teimi nofo ai 𝚜𝚏𝚜 i le ana, ia ai sio mia e saulo ma lana vaenga. O tūlanga la na leta la noa mai ai i le tātou tusi whaitau, o le lua e malaia ia ma le lua e matua palapala. E wha mai lan tala tusi pa ia, o lo tala noa i le angasala ma le oti, e na o le atua na te whaasawina mai le tangata. Amen. Ia wa tātou malama le tusi pa ia. Hallelujah. Na o Iesu Keriso le alo le atua soifua, na ia manu malo ina, le tui o le oti, ia ma le malosi o le tunga mau. O lona manu malo la lea, ua manu malo ai i tātou, e a tātou talia Iesu Keriso, e whai mō tātou lii, mō tātou whaola. Amen. O amai oe le neia tūla awhia. E te me o mai ai a te tātou la ngona whapea. O lo o iai tātou i le lua e malai ai. O le lua e matua palapala. Hallelujah. Ro tala noa fo i tau mawhai ngāra whili mana au. E tuu i tātou le lua. E tau mawhai e wha umati ai i tātou. Hallelujah. O lo tala no fo i le lua i la ngona. O la ngona i o mai e te. E wha maua la loina ai lo tangata mo lo tangata. O la ngona i o mai pe a mawhatia. Pe a tai to tongo o lua o lima o e ita mai. E o ai tātou i ni tūlanga ua le mautonu. Pātua tu male, ua le iloa, pe aluma, pe nofo ilalo, pe fo i tua. Hallelujah. O vaenga uma ia o lua, o lo tau mo whaile whili, e tuu i ai tā ua e whaambai, mai ai lo lau o nanga, ma lo pātua tua. Amen. Ma lo tali tau nunga i lo watua, ai mai se fo ia. O te whawhetai i le lua na tuu iai ia Ios. Na tuu iai a Iosefa e ona uso. Pa mai o le lua i le sua. Lona winga o le lua e le eise vai o titonu. O le lua e ngao ngao.
Amen. Aina ta pena ile atua le au mitiana. E mawhai ai o na ese Iosefa mai le lua. Ai whaata wina atu I oi ai kupito. Aleluia. Toe, o la ngona ma taimi whapene o mai ate o e ma. E ko le taimi malanga le maliu ma le oti. E o mai ai la ngona whapene. Wa whapena o na tau nai ta ua wale. Pālua fesasi ai o tātou mafau. Amen. Wale mautonu, wale mautali. E whapena o mala tāmita a o iai o ie le lua le malai ai. Pa le lua e matua pala. Aleluia. O lo tele noa I lima le awali I ana feita ia tāmita ma lima o saulo. E matautia le lua lea na iai tāmita. E te loa o e le inofo ai tāmita. Aleluia. Na manatu tāmita, na whaile ngā tāmita, e tatau o na ia alanga ia Jehova lo nā tua. E whapena foi la o e mau, o se a o onga, o se toe wha manatu, o se toe whangu. A o mai la ngona whapena, ua maua lano ai lo tangata mo tātou tangata. Amen. Aua tātou te nofo a iai. O lea o ngā tāua le mai e tāmita. E le inofo a iai tāmita. Amen. O ilo le leia tāmita. O le fili lea wa matua lama ia tei. Aleluia. Pa maia. O na ia alanga lea ia Jehova. Pa pena foi oe. Pa pena foi ia. Awa o le taimita te nofo a ia ilo wale se tā ngā ruenga ina ua pa penao na ma wa lalo ta wa ta bai wa fa penao na le mautonu wa le mau manatu oso mai loa ma le fili. Amen. Tau loa ma le fili le sa we fa ola ta ai matua fa bai ha ta ua. Amen. Aleluia. Ale apo inga mai ale tanto fa so ale le fiafia wila le manai winga le manai o le manabo ngā wenga. Aua te no fwai, aua o te no fwai. E ta tau na fai se ta ngā wenga. O le ngā wenga la ta vita. Amen. O le alanga ia Jehova. Pa mai o na alanga leo Jehova, o yo ta vita ia Jehova. Ma whaatali ta vita, I se tali ma se la dea I ma ia Jehova. O le talia le atua I le alanga ma le whaatali-talinga tāmita. Mua. O na whaasanga mai leo Jehova ia te ia. Mai le mānaia o le whaia o ngā ruenga tāmita. E le nofo tāmita I tono o le ana. Amen. Aleluia. Mai le kala noa mai I le tusi le asalamu. Sa whaile ngā nuenga tāmita. A o fe tuli ia I ele au taua a saulo. Ma saulo e pasioti. Aleluia. Ka mai na ia alanga ia Jehova. Tato mata la I le tali mai a Jehova I le tangata na ia alanga atu ia anteia. Ele ngata na alanga tāmita ia Jehova. Ai sa toa la na whaatalitalima. Malona talitanunga e iai le taimi e tali mai iai le atua I lana la mea inga. Paua le tātou ngā luenga whai, o le tātou alanga I atia. Whaisau ngā luenga, whaisau ngā luenga. Ina ia awana I sao mai le fili. E wha mai baia I tā ua. Mai ua tuai ina ua tā matua no nofoa I le lua. Wale aise la viai ma le aise mātusanga. Ai nei ale ngā ruenga tāmita. Tā ia alanga ia Jehova. Ele ngata na ia alanga ia Jehova. Ai na ia whaataritani. Aleluia. Ale pa mai pe mua. Na o matua whaatali lava.
O le upu ngai mai ai ma wha matala mai ai le tuai ngā whaatalitari ngā tāmita. Pa mai na o matua whaatalitari. Amen. E le whapena langa o na whapele o tāmita. Amen. Tau titi tali mai ia le atua. Tau titi. Ai ngā matua toa le lei le whaatalitari ngā tāmita. Amen. Ona ya saya talitonu ya Yehova lona atua. E iai le taimi, e iai le itula, e iai le ituaso, e tali mai iai le atua I lona mawhatianga. Hallelujah. O le apasia Yeriko. Ale nofo ai le tāwaso wale ise wha moenga. O tāwaso o la mata. Amen. Tā lofa. Wale ise wha moe. Tangata wha peawa. Wale ise wha moe. Wale ise talitonunga. Ana o le nofo Mose me ai ia wale lei wha whitai. Ai asa wale mo to tangata kiki se tulo. Ese wadau o tusa o tulanga lea wa matua ma wa laloa. Amen. E iai le tangata leo pati maio le tawaso. Papena umala ngona e o mai. Taimi tātou te iai I lua. Lima o e tamai. O tau mawhai ngā tangata e whātou I lalo tātou. Tau mawhai anis tangata e whaavai mai ai tātou. Amen. Whapewa. Whamanuia mai le atua le tamau ainga. E whai upu foi. Hallelujah. Amen. Ai a tātou tau I lana foi. O toi whai upu foi. Ia ua mate ai. La ngai fia poto. O le ma le a. Amen. Kapena uma tātou la ngona. E pei o la ngona o pāti mai o lea. Ai na ia whaalongo ina. I lana whaalongo. Amen. O loa mali wane Yesu Keriso. Te loa le taimi leo Yesu Keriso. E lei toi foi mai Yesu Keriso. I to tono o Yeriko. O lana malanga muli lea. Na watua ma maliwa I loa Yesu Keriso. Amen. I le tino le neika. Ale wingo le tala. E lei nofo ai pate maio. Nana whaalongo wa mali wane le alo le tua po Yesu Keriso. Mala au alanga lo. Matua tu uale malosi o pati mayo e alanga ai. Yesu Keriso e le alo tanita. Alofa mai. Have mercy on me. Hallelujah. Alofa mai iatia. Mamai tala tuspa ia ngamatua tu lelei ya Yesu Keriso. Kapena umala le ako tulanga sa itani. Namatua alanga tani. Malona telitonu. Malona patua tuang. E tali mai le tua yatea. Ile ngata na alanga ai sa matua pa tali ile taimi maleaso. E tali mai ai le tua yatea. Ale pa mai. Ona fa sanga mai lea o Yehova yatea. Kapena po la pati mai. Uma foi ia tupe ma uloa ale fine sa iate ia kuna toto tausanga sfulu malelu. Ale loto male mapo pau ale fine. E pia nau. Nama tua nau a pau ale mea ole pai I tu pau ole ofo Yesu. E talitono le fefine. Ole winga ole tu pau ole ofu. Olo o iai le wha malolonga. Healing. Aile ole ofu. O tangata le ofuina le ofu. O ia o le wha malolo. Vaina tu Yesu ma whāniu. O aina pai mai ia ja. Ma mai e pete pai. Ia lai pesiri mai ola le motu tangata. Ma mai Yesu no wa ouloa. Wa esele ma e ngore mana mai ati. Pa pena uma o e ma. Amen. O le hale ma whatianga. Wa whaato I laloina ai I tā ua. Nau e pai tu pao le ofo Yesu. Amen. Nau e alanga ia Yesu. E fe soa mai. Amai tā vita.
ona whaasanga mai leo Iova ia te. O winga leo le pese fau le fonga o le whaatalitali ia Iova. Hallelujah. Na whaasanga sanga mai Iova ia te ia. Hallelujah. Lona lua. Pa mai ua whaapofonga ina le alanga tāwita. Hallelujah. Le winga leo Iova sa paota o le atua e whaapofonga ina lau tutalo ma lau tutalo. Pa mai le Jeremia tolu me upa tolu. Ia e mala au mai ia tia. Ona utali atu lea ia te oe. O whaali atu ia te oe o mea te tele ma le whaingata. O mea tātou te le ilo. O le tāua leo le tātou alanga. Amen. A le fe mai ai matau lio Iova sa paota o le atua e whaafonga i lau bala au, i lau au ngani, i lau whatonga, o le alama lau sa ilinga e whaafonga. E le tutuli Iova, ina ia le ma whaafonga. E le pupu foilo na au, ina ia le ma whaola. Amen. O le vaenga e lua, e te maua i whai upu lea e lua, vaenga mua. Na ia ame ina e au ai le lua. Tana alanga tāwita, whaatalitali tāwita. Tā whena i le atua, le taimi, ma le aso, ma le tu aso. Na ia pa mai tāwita, na ia ame ina e o au mai le lua. Pasau ina i le atua tāwita, a o tau mawhai, pita, saulo ma saulo, e whasi o tia. A le whai mai, na ame ina e o ia. Nai le lua e malai ai, o le lua e silo na palapala. Ma pena po ila oe. Amen. O le taimi tāte ala langa ai se sosoani, o ia o le atua le sosoani. O le nganga po ia, ma mai e su o te alu, ai auina mai, te tase pe yoa mei ole, le soa soani ia te oe ma. Hallelujah. O le matauria foi la, sa tato iai. Le tala ia Iosefa. Na tā pena e le atua tangata vitiana. E o mai, e hui mai i le ana le. Te ito e liu ai le tō wha ai utama. E a bifo lunga le tama le. O na whātawina le. Amen. O le ala, o le wha o le tanga. O Iakopo malana whanau. Hallelujah. Pamailea, pamaile salamo sulmanu fa o poelua. O Iova o lo papaia. O lo olo, o lo faola, o lo watua, o lo papa, o te fatuatua ia te ia. O lo talita, ma le nifo o lo olatanga, o lo olo mawaluma. Na pese ai tāmita, ina ua. Ua ave ina e o ia ai le lua. Pa mai lor vaenga lona wha. Pai upae lua lea vaenga lona lua. Ma wha atuina fo i o vai lunga o le papa. Lea lai pese mai ai salamo le skuru banu pai upae lua. O ai le papa. O Yesu ke viso o le papa. Aleluia. Pa mai le atua ia mose alu. O te whātuina o i le papa. Le vai, o le papa o vai lua po o ta. O te whātuina o i le vāo papa. Tu so ke tuina o i le vāo papa. Ma o whātu i ate o i le papa ua vai lua ina. Amen. O lo tala noa i le ngata i le historical pe ona tala mai e le tusilea tala Iova ia mosi. Ai o lo tala noa foi pa perutanga le tala lea Iova ia mosi. Amen. Na fasiotia a fa sa tauruina le papa lea. Le ata o le vai luaina o le papa. O le papa tātou ki sutu ai. Tātou te le tausu ai. Ma tātou le tau tewa ai. Ai sea, leanga o le papa mautu, tātou te tutu ai lunga.
ele mawhaila e whaitutoa se ona wha o matia le papa lea. Lea tātou te tutu ai. O le wha mai mautu, tātou te tutu ai, tātou te sāma mali ai, ua malu pui pui. O le ata lepa me iaia tāmita. Le ngata na ia ave ina ae, o ia nai le lua. Ai toi whātū o ia i le papa. Whātū o na mai lunga o le papa. E lo le ata manino leo Yesu ke viso i lana ngā luenga sa pai. Le winga o le tāna Paulo, wha mai Paulo. E a whio mai Yesu ke viso, o le tātou te i o i le no whaanga o polonga. O le lua, amen, e matua pala pala. Ai nai sau Yesu ke viso, malona ola, matotongi ai le tātau i lena o nina tāua. E le ngata la matotongi le tātau, e lona soifua malona ola. E toi tango toi abe ese i tāua, mai le no foanga sa tāno nofo polongai. Aia, ai au mai i tāua pātū, au tā. Ai mata au lunga ia teia oia o le papa mautu. O le ata leo le tōki ola Yesu Keriso. Le ngata o lona ola, o le tau lea o le tāua na whaatawina. Toi tango le leia, toi tai ese i tāua. Amen. Toi ave ese i tāua, o le ata o le ave seina o tāvita mai le lua. Ai toi whātū i le papa mautu. Hallelujah. Ono lea, aua nei whano oi, aua nei whano i tāu. Praise the Lord. O le baenga lona lima, e te maua le whai upu le tolu i lona baenga e lua. Ma wha mautu wina lau sabani. Ai sea, nanga lea o saulen le papa lea o sabani. E le mawhai ai o na tau teba lau sabali ma lau sabali. Ona wa, sa o le papa le tāti tua. O le papa e mautu, o le papa e matua le te mau mawai. Hallelujah. O le papa o Yesu Keriso le tāti sama mali ai. E ta ina ai i tā ua. I le ola e whanoma. Praise the Lord. Ma mai le vaenga lona ono. Ona ia tuina mai lea e ia le pese fou lo. O le pese fou i le fofonga o le e whaatali iai. Nei loa loa e tāvita wa liuli walo mai le atua i lana ala. Wa wha sanga mai fofonga i oba i lana ala. Wala mea ina o ia mai le lua e malai ai ma le lua e palpala. E le ngate na la mea ina o ia o whaaponga mai, wa tali mai, amen, ave ai na ai o ia nai le lua. Wa atu lunga o le papa, wa le tau teba ai lana sabani. E papena ko ila o e maa. Amen. Mataile ya Yesu Keriso o ia o le papa mautu. Tamata matai o ile te ngainga na o sia e tabi e Yesu Keriso ma Peteru o ile lau ele o 𝚟𝚑𝚎 Filipo. Then o le lau ele lu o le nofu. E loe lata i o le maungo rimoni, o le maungo i rimoni. Hallelujah. Praise the Lord. Na alanga ande Yesu le awali ile inunga. I po ile lau ele o 𝚟𝚑𝚎 Filipo. O Filipo se tasi le o ta Europa na vai tau. Tangata tāua, tangata lau iloa. E whai ngoa nisi mawha, pa mai nisi o mawhauwhaunga leo skola, o le lau ele o mawhauwhaunga.
o le tofo ina o mafaufaunga o le auso po fea o iai latou mafaufau ai tasi leo nofoanga e iai le nofoanga o tapo inga ia tua papaupau. Amen. Ale winga o le tala. Amen. O le tala Yesu keri. Yesu ia Simona Paiona le Simona Petelu le atali o Paiona. Pero winga o le upu Paiona o le tapo o le lute. Le winga o le upu Simona o le whanongo. A le winga o le upu Petelu o le papa. O le Petros o le papa ea e ta'a vale. A le winga o le tala o le lelei o le whalongo o Simona le anga o ia o le atali o le lupe o lo tala noa i le ngano paia. Ma le papa lea le lapa mai a Yesu ia Simona Petelu o la ue kalesia e le fausia i lau papa le anga o lau papa e ta'a vale e fausia i le papa le oa o le Petra i le upu e mautu e le mabalu e lue pa mai lea e le mawhaila e whaitito o se oli le te mata atu ia i whaitito a ia e leinga mai lunga le a ailea o lo tala noa i whaitito o se oli. Amen. O lunga o le a tu i le wha i le a no fuanga lea o lona i tua taunga pale e iai le vahenga tito i lunga o le whangai o le oti poa o ia la o fōringa o le oti poa o ia taita ia le worship le vahenga le tāpua e tāpua i whaitotoa uma ia o whaitotoa o tupua e iai le atua o seu te ala iai i o lalo mai e pei o le high level ma le low level o lalo la le low level e iai ia le tamaitai whamai o le tamaitai o le oti o ia ngā nake li taita ia le a worship e worship iai e worship i whaitotoa ia o tupua te alanga ave iai e Petelu e Yesu na so o ina ia mauti noa le papa e tutuai e mautuai le latou sabalinga langa o lela alu Yesu Keriso ai e loa le le awali le papa e tatau na tutuai. Amen. Ia awane ia o le papa e le mawhaila e whaitotoa nei o se oli e mata iai o whaitotoa o tupua o atua o nu ese po o atua tāpua iai ia nā tangata i nā vaitai e langa ave iai e Yesu o na so. Amen. Ia mautu le papa la tau te tutu ai o le papa la tau te sama vali ai o le papa i le mawhai e whaitotoa e se ona au nai ona manu maloa i papa le e o le tūla tau matau le tūanga vale. Amen. E iai le ana o le talitonunga man whaamtalanga o ie ave ia pepe sei tūlou ona tui lea i le naifi sei tūlou ai whaasina le toto i le pou lei ai o le ata o le latou tāpua inga i le tupua e ingoa i a seu. Amen. So le ata manino le tau mori mai. Ia i loa le lei e au so. Mei lao na i loa e tāpita. Le papa mautu na whaatuina ai o ia e Jehova ina ua tali mai. Amen. I le ameseina o ia mai le lua e malaia ma le lua e sili o na palapala. Hallelujah. Pa mautu le lei e Jehova nana au no tāmita i lunga o le papa. Le ngata na whaatu i lunga o le papa e na sabali i lunga o le papa. Pa mai lea e le i tau teva ai le sabali a tāmita
Amen. Le tiofa maita le tala tuspa ia o tabita o le atali o yos. Yes e pei o lo nei loto. Hallelujah. Ele pei ele tutusa ma le pinangalo ma le loto Iova. Ai pei. Ono lea o le tangata ai loa wa maua lalo. Maua ta lea ngaina na te loa le lei le tangata e bala au ia ia. Apa le tonu foi mang sala tabita. E loa e tabita le awala. O le ala o le loto maua lalo ma le salamo. E fato ese ai I le atua ona o lana angsa. Amen. Aisea, Manai ai o le papa leo fatuina ai e Iova lana au kauna. Apena foi la oe ma. O oe o le atali o le atua, o oe o le afine o le atua. O tātou o le whanau o le atua. E I teimi tātou ke māua lano ai. Ono le tau mo whai ngāre while e whala pe lambe. Tō I tā ua I le lua e mālai ai. O le lua e matua whala pala. Amen. Ea, a tātou whala langa I a Iova. Ona tali mai leo Iova. Ona whaasanga sanga mai leo Iova. Ma tāpena ina le whaoletanga. Tāpena ina le lambe ina. E ave ese mai ai I tā ua mai le lua. Tātou ke mālai ai. Aia, e whātū I tātou le papa. Ai mata foi o le lua lena tuu I ai o sefa. Amen. Hallelujah. Na ave ese ina o ia mai le lua. Ma whaatu o whai o ia ma whaaola tanga I le ainga o lona tama ma o nauso. Wai ma ainga o loi oi ai kupito. Papena ona tō fia le tama I whai pālia ina ua uma le lua tau sanga sa iai le whai pui pui. Ia tasi le nā lua. Amen. O la etala no atu I le ami o tonu. Ia ai ame le a va poti whala I o I le whai pui pui. Ia tasi nā lua. Amen. Ai le ia. Ele whai titi ai le vala au ma le alanga Iosef. Pai na mana tua. A ua lua tau sanga taru na whae ina le tau tuaina. E whatu ao na mana tua Iosefa. I le wha matalanga o lana miti. Amen. Te lole tātou te iai le vai tau o le lua afe tau sanga. Amen. I le tala ma le whai tau o le tusipaia. Hallelujah. Peia mai a Jesus e o mai le au ngā tukulanga ne. O le talitono ma le whai tau o le tusipaia. E lua afe tau sanga. Ai leanga o le whaitau o le kālena whaata ngata lena wai tātou iai. A tātou mata leo wa lua afe, pa le lua, pa le rufu lima. Hallelujah. Praise the Lord. O lea, o le whaatali-talinga, o le pese fau I le fofonga, o le whaatali-tali I a Iova. Amen. Pai mai lea, o le pese fau, Kaya te maua le whai upe tonu. Mua o le vi inga I lona tua. Ina ua tu lai ta vito ina ua ave ina ae o ia mai le lua. Pa tu I lunga o le papa. Ua le tau teva ai lana sabani. Ma mai lea. Ona tu ina lea o le pese fau I lona fufonga. O le pese fau o le vi inga I lona atua. Pa pena foi oe ma. Tai me whae ina ai oe. Tai me lawe ina mai ai I tā ua. O le tai me toi whaola ina mai ai I tā ua. Ma toi whaatu ina I tā ua le papa mautu. Ia tā I loa ma tā manatua. O na whaafoi le vi inga I le atua. O le pese fau lea I lo fonga mo tātou utu. Amen. E whaafoi ai le vi inga I le atua. Tale tonu sa whapena lo tau watu I whale. Amen. Te no tā ua le te mu whano. Hallelujah. Te no tātou tau mu lo le whale. Te loa I malitina. Mali whanau. E le mawhai au na misi lau ngana mali tātou ngana. Ngana whapetai I le atua. I lana leo leonga. Malana pui puinga.
ua tātou whailoa I fia ai te meinga fia. O le pese fou lea I lo fonga mo mātou mutu. O le ata, o le mi inga ma le whātai I le atu. Hallelujah. Mau foi lea staimi fai se mi inga fai se whātai taulanga piaki. Amen. E peo na sauni mai eile tātou sunga I whawhengainga I a fi wales. Hallelujah. Praise the Lord. O le taulanga piaki. O le pese fou le fonga. O le whātali I aio. Venga lona lua. Kwa mai e loa ai ele toa tele. Te loa ele nā tia. Praise the Lord. Te mata mai o te angata e toa tele. Ele teime ave ai lau whātai. Ave ai lau whāmanu. Ave ai sau pese fou. O lau di inga I lo watua. Aisea. Ona ua tātou wa e manu malo. I le nei aso sa whenga iai whi au manganwe. Ale gata po I lea. Nai a tātou whanau. Mai a o onga. Amen. O lea nganga lea tumu le whawhitai I lea tua. Whawhitai. A nganga pa ia I lau taitainga. I lau leo leonga I le whanau. Wa mātou whailoa I fia I le nei a fiafi. A o le tamasa whenga I whi au manganwenga. Ia au mātua foi sa I marua whale. Ia politina foi sa nofo I marua whale. Ia ono o le abeina o nei a tātou whanau ia o onga. O le pese fou lea. I lea fiafi ma lea taimi. O lea. O le whawhitai I lea tua. Ono o lana taitaina. Ma lana pui. O le vaenga lona tō. Pa mai e māti tau foi I lato. O lo tala noa I lo siu se umanga. Ta vava I atu sa e I le lua. Ta tau mate pe tātou te toe whae eina I tātou pe le ai. Amen. Sa tātou I le lua. Sa tau wemu. Ta whai upu. Amen. Hallelujah. Ai la natou le iloa lau ngā luenga lilo sa whai. Ta e alanga mo o alanga I a Ioba. Ma whaatalitali I le taimi ma le itu aso. E tali mai ai lo watua. Tātou lo le lei a Ioba o au le atua so I fua. E sawa ia pe a fio mai le atua. I lona lava taimi. E le vabe mai. E le atua I mai. E sau lava ma fio mai lo watua mo le tātou watua. E tali e tusa malau whaatalitaliga. E tali e tusa malau alanga. I le taimina e mawhatia ai. Ma tātou pua ngāti ai. Hallelujah. O le vaenga e wha. Ma lātou whātua lea I aio. Amen. O wafo e lewa tali tonu le loto le tangata. Ina ua vava I atu wa sai tātou le lua. Tātou te whano ai. Tātou le lua tātou te malaia. O le lua e tātou te le mautonu ai ma tātou watu atu vale ai. O le lua e wha pole ina ai o tātou lotu. A o le taimi e wha e aina mai ai I tātou. Hallelujah. O le taimi e tāngo tu ai le tua ma wha tū I tā ua ma ese I tā ua ma le lua. Ma wha tū tā au po sa vai lungo o le papa. Pa mai o na lātou māti ta uai lea I lo watua mo le tātou watua. O le vaenga lona wha o na lātou whātua lea. Ma tali tonu I lo watua ma lo tātou watua. Hallelujah. O le viinga le whapo I le atua. E wha mai le isa I e fast food pa e patoso ma le tasi. Au e whataritali I a Ioba. E toi whafowina no lātou malos. Sai le lua wa mai tā vita, sa o le lua e malaia. O le lua e palapala. E no o alanga I a Ioba. Ona whaasanga mai leo Ioba I ate. No o alanga I a Ioba. Ona whaapongaina le e Ioba la alanga. Na o alanga I a Ioba. Ona ia aveina e le o au nai le lua.
Na o alanga ma whaatalitali ia Iova. Amen. Ona ia whaatuina lea o au I lunga o le papa. Hallelujah. Na o alanga ma whaatalitali ia Iova. Ona whaamautuina lea o uvae o la usambali I lunga o le papa. Hallelujah. O lo alanga ma whaatalitali ia Iova. Hallelujah. Ona ia tuina le o le pese fau I lo mutu. O la ubi inga, o la ufa tai, o la ufa manu. Ia Iova lo watua, ona watali mai I la walanga, tali mai I la ufa tali talinga, sa matua o ufa tali tali ia Iova, I le teimi ma le aso, ma le itu waso, amen, e tali mai aio, ale o tali mai. Hallelujah. O le pese fau I lo mutu. Po le fofonga o le whaatalitali ia Iova. Hallelujah. O le vi inga, o le whaatai ma le whaamanu. O mata mai la tātoua. E foi o lo mata mai. Pamai o na iloa le toa tele, le whaamaoni o lo watua mo le tātou watua. I lana lavea inga mai o I tātou. Mai le lua e tatau o na tātou malai ai, ma tātou whano ai, ma tātou wotia. Amen. Ma mai o na whaatopuina leo le lātou mātitau I lo watua. Amen. Ona wa e pese I le pese fau o le vi inga ma le whaatai I le atua. Le ngata I lea, wa lātou whaatuatua I lo watua mo le tātou watua. Ono lea. Tangi lo siu ponga I le pese fau. Tangi lo leo le pese fau. Awa sa e whaatata e alanga, ma e whaataritali ia Iova I le lawe ina, ma le whaasawina o I tātou. Le lawhai mai I se e whaasupa e petolsu mantasi. E whaataritali ia Iova, ma mai e whaapowina lo lātou malosi. Aisea, wow, langa o leo wa ave ina e ta ua mai le lua ma lai ai ma whanoa. Hallelujah. O ta maa rosi langa o leo whatuina I ta ua I le papa mautu. Hallelujah. O ta maua le maa rosi langa matua wha mautuina rau sabali I lunga o le papa ta tau tele tau 𝚗𝚑𝚡𝚘𝚘. Hallelujah. Pamai lea. E si ia e lātou te si ia e apa au e pei o ai. Lātou te whemo ei ai le vai. Lātou te sāwa vai foi ai le tina ai. Hallelujah. Nanga o leo wa tātou tutu lunga o le papa mautu. Toi wha mautu wina lau sabali I lunga o le papa. Oi le papa, o Yesu ke viso, lo wali'i, ma lo whaona. Hallelujah. Praise the Lord. Ia, te tonu o le tātou wa, whaasoa le neia pia pe wik, e ala I le olo kalame o le Manai o le Manava o ngā nuenga I le au o nanga 𝚘𝚘𝚎𝚘𝚘 TV channel. Ia ono ki tau po I magnesio por kalame, ia olo o fua mai. Ia e tusai ma le au o nanga 𝚘𝚘𝚎𝚘𝚘 TV channel ia I le aso ma le aso. I inga le whafo I le atua. Amen. O le pese fau I le fofonga o le whaatalitali ia ia. Hallelujah. Ono watali Iova, o whaasawina Iova, wala me ina Iova, ona sa ia alanga ma whaatalitali. I le taimi ma le aso e tali mai ai lona atua. O le pese fau o le vi inga I le atua. Pese fau o le whaamanu I le atua. Ma pena fo I le tātou wanganga I le nei e pia. Amen. O le tātou pese I le atua le pese fau. Ono lana taita inga malana pui nga le nei aso. Wa inga manu manuia ai ngā luenga sa whenga iai. Ai mai se fo I whanau ia o onga. O nai mātua I manua whale. O le vi inga lea man wha tai I le atua. Amen.
Toe whaatai atu ia tātou sponsors, ia ono o le tau pito la au. Whaatai atu hoi i tāko inga, ia anai o mātua whaaleanganga. Tunga ia maiava, oka ma le whaitua ia nukou, tai le lua tāko inga ma le titalo. Pea foi nei o mātua malolo, manu malo ia pasta pele, ma le whaitua ia pelila, politia pele, paftaitele ai le lua titalo ma le tāko inga. Amen. Ia ele whangaloina foi uso a auauna, o lo mātou ngā lue ile Umbrella for Christ. Ia le sunga i whaapengainga ia maa silifiti, fiu maa silifiti sei pele ma le whaitua ia ana. Ia mai se foi le uso po le whaapengainga ia foi maono lale ma le whaitua ia litasi. Ia o le tīma foi ngweli toni, taina nei ia manoa, sunga le CEO, ia o tu ina mai ia au na tuai Wellington nei fiapi ia wala le manai o le manava o ngā wenga whaatai atua i le aingo keriso, aingo whātua tua ia ono komeni ia Malaysiaina o le tātou whasoa ai mai se fōi o le tatalo ia tu ina tuai lana wauna mawhatua ia ai mai se fōi au whai ngā wenga le whangaluina ia le sunga le ria wao ia soalo amen ma le lātou foi tu mai ia i le lātou whawhengainga ma whaitua pa ia mangulunga le Kalesia Carpenter's House Australia Assemblies of God ia ono le talo ma le tāpua inga ia mai se nei o uso a wauna sunga ia mai o unga whono ma fiti ma le whaitua ia mai se le au whai ngā wenga ale Umbrella for Christ for so tau mo kimiso i leu tau talo mo le tāpua inga ia maua lunga ai se vi inga o le ali. Te whaatai atu e CEO tunga ia Mikaele Kureta ma le whaitua ia Sara ia ma le au whai ngā wenga i au kilani whaatai nei a manoa maua lunga se vi inga o le atua ia ai tātou maua ana whaamamianga. Ia o le tātou Manai leo le manava o ngā wenga sa mua lea fiapi. Ia o le afoi se leo o le tau tamali. Ia o le au unanga lava. Ia awani o tātou whano. Ai a tātou maua leo lai whaamau. Tātou whaateitele ngā ngawhaia. Ia awala i lau upu. Tātou tali tonu ai lea li ie. Ia lava ai ngā lua e o iai i mātou. A mātou manatua o e ala i le mātou alanga. Mātou whaatalitali atu i atu o i le tali o e lava. I le tuturi au whonga ina ia le mwhaafonga. E le pupu foi loa ao ina ia le mwhaaola. I le mātou alanga atu ma le bala au atu i ate oe. I teimi mātou te pua ngāti ai. I teimi mātou te le mautonu ai. A o e lava i te anga le lei mai mafso soani mai. Pa mia ilo wantunu, pa mangalo so mātou whale tonu ono o Yesu. Amene, amene. Ia, li ia le atua nei a fiapi, mai a te nei mai Wellingtone, ia o te whape atu tō whāso i fua sa moa, manuia fua whai o le nei a fiapi. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558
2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.